Aleluya, o Del te suntsol tumen savoren, kon den andre akana, vai kon dikhela ma palal, o Del te suntsol tumen savoren, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Te suntsol o Del savoren, kon si andre akana. Manglamas tumendar kon den andre akana, siame jene? Huit personnes akana. Te sai vulaven, te sai traden mai dur, mure phral, kon den andre akana, phral, pheia, mangas tumendar te jutin ame, te traden mai dur, te vulaven, te keren partage, tailen, te compartin kadia video, ande kadia riat, kado live, mangav tumendar, phralale, te sai traden mai dur, te sai vulaven. Aleluya, suntsol tumen o Del. Mangas tumendar te traden mai dur, te vulaven, te compartin, te jutin ame, te traden mai dur, mangas tumendar, mure phral, ando anav le Kristosko, kadia buchi te sai keras po barimos le Devlesko. Sode jene siame? 52. Amen. Mangas tumendar inke te vulaven, mure phral, mangas tumendar, traden mai dur. Po barimos le Devlesko si kadia buchi so mangas te keras ande kadia riat. Mangas tumendar te vulaven, te keren tailen, mure phral, suntsol tumen o Del. Pacha le Devleski te avel pe tumende, kon godi dikhela ande kadia riat. O Del te suntsol tumen savoren. Manglemas te traden mai dur, te traden mai angle, te phenen amenge te si ke ashunjol vorta. Manglemas katar le phral kai si opral te jutin ma. Muro phral o Manix kai si opral, te suntsol les o Del, o servitor o Manix, te ajutil les o Del, leske sai leska familiake. Amaro phral o Valo, te suntsol les o Del. O Toni, o Stevie, te suntsol les o Del, amaro phral o Diego. O Del te suntsol tumen, mure phral, pacha le Devleski te avel pe tumende ande kadia riat. O suntsomos le Devlesko te avel pe tumende ande kadia riat. Manglemas, sar ke phendem, te keras buchi le Devleski ande ek tsan, ande kadia riat. Janav vai pachav ke ek data mai but chidam ame na te ashunes mande, na te ashunes kai so si ma man te phenav. Numa chidam ame ek data mai but te ashunas ka glaso le Devlesko, te ashunas kai ajes so o Del si les amenge te phenel anda peski vorba. Manglemas tutar te keres buchi mansa ande ek tsan, ande kadia riat, le kadia video, trade la andel sobi, andel grupuri, ai las ame, kai 100 jene, las ame. Mangav tumendar ferdi te jutin ma, te tradas mai dur, te tradas mai angle, ke kata si ma ek telefon, ai chi dikhav vorta sar jal, jutil ma katse muro nepoto, phenel mange. Sode jene siame akana? 92. Amen. Mai tsira ai las ame, mure phral, dav tumen muri vorba, tumen kai san opral, ke chi avava lungo, chi ande predika, nai ma but divano te phenav, numa si ma yek divano pa partea le Devleski te vulavav tumensa. Mangav tutar tu kai des opral, te beshes amensa opral, na shude mai dur, mangav tu si te predikis ai si te rujis ame porme anda tute, anda chi familia, andal nastoale, andal dukhade, andal nekejime. Ai mangav tutar te beshes opral, ke ajes o Del kamel te del tu sa duma, kamel o Del te del amen sa duma, si le Devles ajes ek divano te phenel amenge, ajes sodem ando rujimos ai lem ek vorba katar o Del ke kamav te vulavav tumensa, ke kamav te partajiv tumensa ande kadia riat. Te suntsol tu o Del, Romek, amare phral kon godi san opral, o Kevin, le phral, phralale, romale, shavorale, o Del te suntsol tumen, o rat le Kristosko te avel pe tumende, o suntsomos le Devlesko te avel pe tumende. Mangav te pushav tumendar, phralale, te si ke jal vorta, te si ke ashunen ma vorta, te si ke jal a vorta, ramon mange, te nani chi te dikhas varesar te rasharas. Jene dikhav ramon ke chi jal vorta, chi janav te si ke jal a vorta, mangav tumendar, phralale, te phenen mange te si ke jal vorta, ramon mange te sai janav te si ke jal vorta, te jal a malades, te sai phenen mange. Oh, tu peux pas régler le son. Amaro phral o Johnny phenel ke jal vorta, Gino, muro phral, suntsol tu o Del, phralale, te si ke ashunen ma, Te si ke žal vorta, phenen mange, te si ke žal malades, yani phenes ke žal vorta, Gino žal vorta, okej, apo phralale, te si ke amurim či žal vorta tumende, mangav angertimos, dikhav ke but džene ramon ke mišto žal, pastor Fritz, suntol to Del, o Radi Hristosko te avel pe tute, pe či familia. Amen, aleluia. Vorta žal, amen. 115 džene sam opral, te suncol tumen o Del, kon godi san opral, sar ke phendem, manglemas tumendar te bešen opral, aj vi te šaj traden, te vulaven, aj akana vorta las ame anda amaro divano, ke dem tumen muri vorba ke kaj 100 džene las ame, no eta adžes, kamav te dav tumen sa duma, adžes si jekh baro džes, adžes si jekh baro džes, importanto džes sam adžes kon či žanel, ande kadia riat kaj sam žoine, amenge le kristianonge, le šavenge, šave le Devleske reprezentil vareso kado džes, kadia si e riat, phenas kadia e maj anglal sar te avel o weekend, la patradžako weekend kaj sas, kaj line le Hristos paraštune te con les po trušul, paraštune, sabatone, aj kurke o trito džes, aleluia, kaj o Jezus vuštilo. Numa jekh rat maj anglal sar te resel o Jezus po trušul, e vorba le Devleski sikavel amenge ke kerdžila vareso, pasisajla vareso. Aj e riat, kodia riat varekaj sam, te šaj phenav kadia, taliaren mange pa soste kamav te dav tumen sa duma ande kadia riat. Anda kodo kamav adžes pe kadia riat te phenav tumenge, aj te vulavav tumensa jekh kotor, anda so da ma o Del te vulavav tumensa, vorta pa kadia riat mismo. Vorta pa kodia riat kaj line le Jezusos. Adžes či dav tu sa duma pa nasvalimos, či dav tu sa duma pa kadala dželi, adžes dav tu sa duma pa Jezus. Adžes te si ke varekon trubul ame, si o Jezus. Adžes te si ke varekon šaj skepil ame, si o Jezus. Adžes te si ke varekon šaj ankalavel ame avri anda amare asua, anda amari dukh, anda amari dar, si o Jezus o Hristo, šav le Devlesko. Či phenav ke le Rom den duma pa kaver džela, no, numa importanto si e riat te čhas amari koncentracion, amare jakha, amaro dikhimos po Jezus, po Hristo, o šav le Devlesko. Anda kodo so mangav tumendar ande kadia riat si te džinav tumenge jekh istoria anda vorba le Devleski ando Nevo Testamento, ande duj riga rakhes kača istoria, ando Mateo 26:17 rakhes kača istoria, numa mange si po ilo te džinav la anda Lukas 22:7 ži ande l 15. Manglemas pral kaj si opral te ramon, kaške ma palal te džinen tumenge kon kamel, Lukas 22, verseto 7 ži kal 15. Me džinav cira, aj polokores dikhas so kamel o Del te phenel amenge ande kadia riat. Ramol pe kadia: O džes la patradžako pašilo, a o Jezus trada o Petrus aj o Johannes aj phenda lenge: Žan rašaren amenge, preparin amenge e patradži, kaške te šaj has la. Aj von pušle lestar: Kaj kames te rašaras tuke, te preparis tuke e patradži? La aj da le anglal aj phenda lenge kadia: Kana dena ando foruco, ando gavoro, tume si te rakhen ek gažoro, kaj si les ek khoro pajesko pel zeja, pel dume. Len tume pala leste, aj den ando kher kaj vodela andre. Aj tume phenena kaj gazda le kheresko: Raja, gazda, kaj si e rig kaj trubul te has e patradži me aj mure discipluri? Aj vo si te sikavel tumenge ek bari soba opre, kaj si moblime. Koce si kaj tume rašarena e patradži. Aj geletar, aj arakhle le dželi kadia sar kaj vo phendasas lenge. Aresle, aj kana avili e vremia, o Jezus coda pe kaj skafidi lenca, phagla o maro, aj vulada anda mol, aleluia. Te kames jekh minuto manca, ke khanči či kamas te keras bi le Sunto ne Duhosko, bi le rudžimasko, mangav tu te rudžis tu manca pe jekh minuto, koce kaj san, aves angla čo telefono, ave angla či televiziona, mangas te rudžis ame akana. Devla muro Del, avav angla tute. Avav angla či vorba, Devla, aj mangav adžes, Devla, čo suncomos, Devla, te avel pe sako phral, pe sako phe kaj ašunela riat či vorba, Devla. Mangav te azbas le ile, te azbas le trajuri, Devla. Aj ker či buči, Sunto Duho, aj phirav amende sa o čačimos ande kadia riat, Devla. Ando anav če šavesko, le Hristosko, le Jezusosko, Devla, rudžis ame tute, ando anav le Hristosko. Aleluia. Eta muro divano, xanci me lukes, xanci me lukes. Eta adžes o divano kaj vulavav tusa, sar kaj phendam, vorta kado džes sam adžes. kaj si o džes la Patrađako. Jekh džes maj anglal sar te con le Isusos po trušul, ande riat kaj čhida pe peske disciplonca, sikavel e vorba le Devleski kadea, ke o Jezus sas jekh rig kaj mangla te hal e Patrađi. E vorba le Devleski sikavel amenge kadea, ke o Kristo alo sarda o can. O Jezus mangla o can kaj kamelas te čhidel pe peske manušenca. O Kristo alo sarda kodo can. Ai kamav te phenav tuke, vareso muro phral, vuži ande kada riat, vuži lama te predikiv tuke. Si riga, si cana kaj akharel amo Del. Si riga ai si cana kaj si drago le Jezusoske. Le sa ma mišto ke vo te kamlinos ai phendino, ajdi keras e Patrađi tute Johannes, vaj tute Pierre, vaj tute, či džanav, jekh andal peske discipluri, no. E vorba le Devleski sikavel ke o Jezus alo sarda jekh rig, kaj sas leske drago, kaj maj tele ramol, kaj ande pesko ilo mangla kotse te aresel, aleluja. Kamav vuži te phenav tuke, muro phral, tu kaj ašunes ma, ke si riga kaj o Del akharel ame, si jekh rig kaj o Del mangel ame te avas. Ai maj lakores te bešes amanca maj tele, putras tuke ande jekh can, anda vorba le Devleski, ande kada riat dikhas ande jekh can kaj o Jezus akharel ame ande kada riat. Eta, ramol pe kadea, ke da le jekh ordina, sikada lenge, phenda lenge kadea: Tume žan ando foruco, žan ando gavoro, ai kana aresena kotse tume, si te peren pe jekh gažo kaj si les jekh khoro pajesko pel dumo, pel zeja, pala leste len tume. Kamav te phenav tuke, vareso, ande kodea vremea, le žuvlea phiravenas o khoro le pajesko. Žanes sostar sas lenge vušoro te den pogor pala kaste len pe, ke nas but murš kaj phiravenas o khoro le pajesko pel zeja. Le žuvlea sas sikade. De tu godži te phendino lenge o Kristo kana aresesa si jekh žuvli. Sas te putain pe, sas te pušen Kristo: Sodi žuvlea si kaj žan ai te aven? Ma vo phenda lenge: Kana aresena ande koko gavoro, ande koko foruco, kotse si jekh murš, jekh gažo, kaj pe leste si les o khoro pajesko, pala leste len tume. Ai kamav te phenav tuke, vareso muro phral, ke kodo gažoro, kodo manuš, kodo murš, amenge, mange, tuke, reprezentil varekon, sikavel amenge varekon, simbolizil amenge varekon, o Sunto Duho le Devlesko, haleluja. O Kristo sikada lenge kodo patreto, kodo gažo reprezentil amenge o Duho le Devlesko. Ai kamav adžes ande kada riat te phenav tuke, vareso muro phral, muri phe, ke defial importanto si ande kača vremea kaj trais adžes te las ame pala Duho le Devlesko, te phiras pala Sunto Duho, te las ame pala so sikavel o Sunto Duho. Ašun mange sostar. Ke te lino pe von pala žuvlea sas te aven kličime, sas či maj žanglino amburim pala kaste te len pe. Ai phenav tuke adžes, muro phral, ande jekh vremea pharisam, či maj žanas pala kaste te las ame. Adžes le servitoria, le pastoruri, mangav mange ertimos so phenav, mure phral, adžes aresen le manuš te phenen so von kamen anda pengo muj. Adžes le manuš phiraven le manušen kaj von kamen, sar von alaren, sar von gindin. Ma adžes kamav te phenav tuke, muro phral kaj ašunes ma, ande kača vremea phari, ande kača vremea trudno, desi ke tu ai me trubul te las ame pala varekaste, si pala Sunto Duho le Devlesko. Vo si kaj žanel o drom, vo si kaj ingerel ame ande rig, kotse kaj o Kristo si leske drago, kaj alo sarda. O Sunto Duho ingerel ame, kotse kaj si drago le Devleske. O Sunto Duho kamel te phiravel ame ande sa o čačimos. Le sa ma mišto ke kamav pe kado gažoro te inkerav tu. Kana aresle kotse, pala leste trubusardino te len pe, ke vo sas te sikavel lenge o drom. Ai adžes me kamav te phenav tuke, muro phral, ke te si varekon kaj trubul te sikavel amenge, sar te anklas avri anda kača kriza, sar te anklas avri anda kadala problemi, ande kadala nasvalimata, si o Sunto Duho le Devlesko. Kamav te phenav tuke cindoro divano, ai mangav te na dukhađos, te na les holi pe mande. Maj terno servitoro si, ma či sičarav me kavre servitoron, naj ma kodea troma te kerav. Numa kamav te pušav tutar, vareso muro phral, tu kaj servis de 20 berš, de 25 berš, de 30 berš, ai aresas adžes te sikađovas sar profeturi, pušav tutar, muro phral. Kaj le profeturi ande kača vremea? Sostar o Del chi sikada le profetonge mai anglal sar te avel kacha bari kriza, te sikavel amenge sar te anklias avri? Ajes vushoro, sako manush kerjol profeto, sako manush sikavel le manushenge so te keren. Muro phral, mangav tu anda anav le Kristosko, mangav mange iertimo so phenav. Chi kamav te dukhavav kanikas, chi lav kanikas ande muro patreto, savorenge dav duma global. Aven avas servitoria kai las ame pala Sunto Duho. Aven avas servitoria kai mekas o Sunto Duho te putrel amare yakha. Ai te si ke phenasa vorbi le manushenge, aven ankalavas le avri anda vorba le Devleski. Aven te mekas e Bibla te del duma anda so phenas. Ke te kamava te anav muro gindo, te anesa tu chiro gindo, vai so ashundam katal gaje, but manush klichin pe, but manush shubin pe. Eta te si ke rodas chachimos, trubul so predikis, so phenes, so anklel avri anda cho mui, te avel anda vorba le Devleski, te arakhes verseto, te arakhes pe soste te ninkerjos. Ai te keresa tu kudo, khonik chi kritikila tu, khonik chi phenela tuke khanchi. Aven anda soste das duma, aven das duma anda vorba le Devleski. Aven ankalavas o chachimos, o barvalimos la Biblako. Si dosta barvalipe ande kacha Bibla, mure phral, kai shai zhutila ame. Te san dakordo mansa, phen amen, phen aleluya. Ashunen akana. Zhav tumensa mai tele. Ramol ke kana reslo kotse si te sikavel lenge yek soba opre. Yek soba kai si opre, aleluya. O Sunto Duho kamel te sikavel amenge bucha kai aven opral, bucha kai aven anda cheri, bucha kai aven opral pa natura, surnaturel bucha kamel o Sunto Duho te anel amenge. Ai kodola disipuli kerde kadia, resle ai line pe pala kodo gazhoro. Numa ashun akana yek baro punto kai kamav te zhav tusa. Kai kamav te tsos mange kan kai so phenav tuke ande kadia riat. Des tu godi ke kotse kai trada le o Kristo, e gaji vai o gazho kai sas kotse, vo pe renta sas, luilas kodia soba. Ai de tu godi kai patraji, sode zhene kamenas te han e patraji ande ek shukar soba, ande ek shukar rig. Ai kana resle kotse, kamav te keres tuke gindo, ke nas vushoro von te len kodia soba. Nas kadia sar kai von mangenas te len kodia soba. Ke eta dik so phenela lenge o Kristo. Kana resena kotse, tume phenen le gazdaske, kai kerel kodo pe renta, kai luil kodia soba, phenen leske kadia: O Rai phenel tuke, o Rai trada ame, o Rai mangel e soba, ai phenel tuke kai hava muri patraji. Dikhen ke djela truno, djela kai shai te sas rezervime shonendar mai anglal. Pel Kristoski vorba, o manush paruda pesko gindo, pel Kristoski vorba, o gazho phenda eta, katse la e soba opre. Kamav te phenav tuke, uni situazioni si blokime, uni situazioni si ashade, ke el manush terdjaren, manush ashaven, numa kana del duma o Del, aleluya. Kana del duma o Kristo, yek vorba te phenel, kado nasualimos ashadjol, yek vorba te phenel, cho nasualimos ashadjol, yek vorba te phenel, cho traio parudjol. Kana o Kristo del duma, sako situaziona parudjol. Anda kodo so mangav tu ande kadia riat, so mangav tu ande kadala djesa, aven rodas pala glaso le Devlesko, aven rodas pala vorba profetik, aven rodas pala vorba kai avel anda mperetsia le Devleski, kodia vorba kai kana si phendi, o dushmano mekel peske vas, o nasualimos zhaltar ai nashel, aleluya. Kamav te phenav tuke, muro phral. Ande kadala djesa, savore kurke kal 3 chasuri anklistam avri, ke ashundam kai vorba profetik, kai glaso profetik, ai chi kerav kado te vazdav manushes so Del zhanel, kamav te dav gloria le Devleske de kurke ji akana, chi phenav ke sa parudjila, no, pale chi sam fanatikuri, ma but djeli parudjili, but sas nasuale sastile, but manush kai sas ando koma vushtile, ai me pachav ke ande kadia riat, te ashunasa kai glaso le Devlesko, yek vorba katar o Del, paruvel chi situaziona. Te san dakordo mansa, shai phenes amen. Aleluya. Aleluya. Gloria le Devleske. Gloria le Devleske. Aleluya. Kamav te zhav tusa mai angle, ande yek istoria sam, chi anklias avri anda late. Kana resle kotse, e vorba le Devleski sikavel ke resle ande ek soba kai sas opre. Sar kai phenam, o Sunto Duho phiravel tu andel bucha opre, ingerel tu andel bucha le chereske, le bucha le surnaturel. Numa kamav te zhanes vareso, ke ande kodia soba, ramol pe katse amende ramol, ke ek soba si kai sas opre, numa sas mobluri andre, moblime sas, sas djeli andre, kai kamav adjes te vulavav tusa, chi sim o pervo kai predikiv pa kado mesajo, ma vi me kamav te anav o kotor so da ma adjes o Del. Ande kodia sala, ande kodia soba, kamav te phenav tuke so sas, sas ek skafidi. Tu kai manges ek skafidi, reprezentil ek skafidi, kai bešas tele ai xas, jo. Numa ande kadia soba kai akharela mo Del ek skafidi, si la yek aver reprezentasiona. E skafidi minil komuniona, relasiona. Kai skafidi chi bešes ai xas korkoro, cha familiasa san. Vai san varekasa pala skafidi. Ai o Del akharel tu ande kadia soba, ke vo anzarda ek skafidi, kai kamel o Del na ferdi ame te das duma lesa, vi o Del kamel amensa te del amensa duma. Ai sote trubul ame ande kacha vremia, mure phral? Sote trubul ame ande kako caito, ande kacha vremia, yek vorba katar o Del? Adjes te ajokeresa pe ek vorba katar o Del, invitiv tu, akharav tu, kerav tuke ek akharibos. Aidi ande kodia soba, aidi ande kodia rig, ankli opre ando rudjimos, de tu pala Sunto Duho, ai tso tu pala skafidi le Amperatosa, ai mek o Del te anel tuke pravarimos, mek o Del te del tusa duma, aleluya. Mek ma te phenav tuke vareso. Ke kodia skafidi, pe kodia skafidi sas maro. Kamav adjes te phenav tuke vareso, muro phral kai ashunes ma muri pe. Le Devles si les maro te del tu. O Del kamel te del tu ek maro, ek pravarimos kai avel anda cheri. Ek pravarimos, o maro le djesesko kai sako djes trubul te jas pala leste. Ande chi soba, ando rudjimos, ando rigate, kai akharel tut o Del, kotse o Del kamel te del tu maro. Kamel adjes o Del te del tu kodo pravarimos, kai o maro reprezentil e vorba le Devleski. O Kristo phenda: o manush chi traila anda maro la phuviako ferdi, numa anda sako vorba kai avel avri anda mui le Devlesko. Ai adjes rudjiv ma tuke ando anav le Kristosko te resevis ek vorba chereski pe cho traio, ando anav le Kristosko te resevis adjes o maro kai trubul tu pe chi tsera, pe chi familia, ando anav le Iesusosko, le Kristosko. Jav tusa ma angle ke skurto nakhav katse ke por ma resav tusa kai importanto divano. E trito buchi so sas kotse sas e lampatka, o candelero, o chandelier, kai sas le efta memelia andre. Janen vi tume, mure phral, ke o lampo, e vediara, ande yek rig reprezentil amenge o Kristo, reprezentil amenge vorba ke vo si e vediara, numa man interesil ma ke so jalas andre ando ti yaritsi, kashke te del pe yak kodia vediara? Janes so sas? O vuloi. O vuloi trubulas te tsos ande kodo lampatka, kashke te sai ninkerel e yak. Kamav te phenav tuke ke dik katse dui bucha dikhes, o vuloi ai e yak. Janes so reprezentil amenge, muro phral? O Kristo, kai si e vorba, numa vi o Sunto Duho. Butivar drago mange te phenav kacha djela. Janes ke nashtil te avel tu ferdi e vorba, ai te na avel tu o Sunto Duho, vai nashtil te avel tu ferdi o Sunto Duho, ai te na avel tu e vorba, nashtil te avel tu ferdi yek. E vorba le Devleski sikavel kadia ke le dui bucha jan ande ek tsan. E vorba ai o Sunto Duho. Nashtil pe ame te phenas le manushenge sikada mange o Sunto Duho yek buchi, yek revelasiona kai nai anda vorba le Devleski. Yertisar ma, chi djinjol. O Sunto Duho revelil amenge le shavenge so si phendo ande vorba le Devleski. E vorba ande ek rig ramol, mudarel, numa o Sunto Duho juvindil. O Sunto Duho anel amenge te putrel amare yakha. O Sunto Duho chi sikavel amenge bucha avrial anda vorba le Devleski. Trubul so sikavel amenge o Del te avel anda vorba le Devleski. Nashtil pe, mure phral, te avel ame profesii, vizioni kai chi malaven la vorbasa, mangav mange yertimos, kam shubi ma, terno sim, kam sai te shubi ma, ma kamav te phenav tuke, muro phral, muri pe, so shichilem ji adjes, so dikhlem ji adjes, o Kristo si e vorba, ai o Sunto Duho keren buchi vast vastestar. Khanchi chi jal bi lengo, trubul tu e vorba, numa trubul tu vi o Sunto Duho, trubul tu o Sunto Duho, ma trubul tu vi e vorba le Devleski. Nashtil pe te phenes, mande si e vorba, chi trubul ma o Sunto Duho. Nashtil pe te phenes, si ma o Sunto Duho, chi trubul ma e vorba. Ke mansa o Del del duma kadia, si ma revelasioni. Muro phral, stop, terdjuvas. O Del del duma anda peski vorba, de pa Sunto Duho. O Sunto Duho sai del tusa duma, ma phenel tuke so si ande vorba, phenel tuke vorbi profetik, sai sikavel tuke vareso o Sunto Duho, kai si te avel, kai si te kerdjol, kodo pachav, numa revelasiona avel anda vorba le Devleski. Aleluya. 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 Lokore jav angle tusa, sas ek skamin ande kodia soba, pala skafidi si ek skamin. Vushoro, aliares mange pa soste dav tusa duma. Phenel o Del kadia ando Psalmo 22:4, ke o Del kerel peske skamin pe chiro luvudimos. Muro phral, ande kodia soba kai akharel tut o Del, chi akharel tu ferdi te pravarel tu, chi akharel tu ferdi te pherel tu, akharel tu vi te lel peske skamina ande cho kher. Ande kacha vremia kai sam ande amare khera, phandade, si ek lashi vremia te das palpale o pervo than, o pervo skamin ka Kristo, ka Shav le Devlesko. Aresli e vremia te das les palpale o pervo than. Kam ži akana, mangav mange ertimos, kam ame lam kodo skamin, kam ame beshlam pe kodo skamin. Numa aresli e vremia, mure phral. Sar phenelas kada tal servitoria, te shudas amari korona tele, ai te peravas ame angla Del, kashke te lel vo palpale o pervo than, o pervo skamin, ande cho kher, ande cho ministero, ande cho djilabaimos, ande cho traio kristianisko, ande cho traio rudjimasko, aresli e vremia te lel palpale o Yesus o pervo than. Haleluya. Haleluya. Kamav te jav tumentsa angle, sas ek patutso ande kodia soba, mangav mange ertimos te si phral phure, o phral, o pato si kerdo o manush te odinil. Ai kamav te phenav tuke ke na bister amaro divano, o Yesus alosarda kai te hal e patra dji, ai alosarda ek special rig, ek soba opre. Kamav te phenav tuke ke amenge o patreto kata soba opre ashilo ferdi kana avilo o Sunto Duho, no. Vi ando Purano Testamento arakhes e soba opre. Numa katse ariat, ande kacha ariat sam. Yek riat mai anglal sar te jal o Yesus po trushul, maladjilo peske disiplonsa ande kodia soba. Ai ande kacha vremia phari pachav, mure phral. Pachav, mure phral. Kai sam khere, kai sam phandade ande amare khera. Yek si te beshes ande cho kher, ma akharel tut o Del te aves ande kodia soba. Akharel tut o Del ande kodia soba, ai sas ek pato kai si kerdo te odinis. Kamav te dav tusa duma, muro phral, ande prezentsia le Devleski o manush arakhel odina. Ande prezentsia le Devleski o manush arakhel e pacha. Ando Mateo 11:28 o Yesus phenda: Aven mande, tume kai san chinuime, dukhade, ai me si te dav tume odina. Kamav te phenav tuke ke ande prezentsia le Devleski arakhes odina. Ande kacha riat pachav ke uni manush daraile, stresisaile, chi mai resen te soven vorta, chi mai resen amburim te len le lindri sar ke trubulas pe, ke avili ek dar, ke avili ek pharimos, ke avilo ek nekazo pe tute, muro phral. Kamav te phenav tuke de pa partia le Devleski, na dara, aide ande kodia soba kai akharel tut o Del, ke ande leski prezentsia arakhes odina. Haleluya. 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 Gloria le Devleske. Gloria le Devleske. Haleluya. Mangav te jav tumentsa mai angle, e lokoreske te osarav. Dikhen kai sam akana, ando 15-to verseto, anda Lukas 22, ando 15-to verseto, sam, jinav les tumenge, phenel o Kristo: Manglem ande muro ilo, phabolas, kamavas ande muro ilo te hav tumentsa kacha patra dji mai anglal sar te hav chino, sar te hav le dukha. Ke kamav te phenav tumenge, phenel, chi mai hava shora anda kadia patra dji ji pon chi pherdjola sa e amperetsia le Devleski, ji pon chi hava tumentsa ande amperetsia le Devleski. Ai mangav te tsos mange kan akana ka ek divano so ramol pe katse, ando 17-to verseto ramol pe ke la yek phuraro nai sisarda ai da les te vulaven les mashkar pende. Ai phenda: Chi mai piava anda kado fruta, anda kadia mol, ji po djeske ai piava les tumentsa ando rayo. Ashunen, tson mange kan, baro divano so ramol pe katse. Ando 19-to verseto ramol ke la o maro, ai ek data kai nai sisarda, da les ai phenda: Eta muro stato, kai sas dino tumenge, keren kako te seren tume mandar. Ai akana pe duito data ramol, verseto 20, ashunen che shodo. La yek phuraro, la moliako. Ai ramosailo, ai ramol pe ke phenda kadia: Kadia mol, kado phuraro si o nevo phanglimos ande muro rat, kai si shordo pala tumende. Kamav te phenav tuke vareso, muro phral, ke me katse dikhav ke duvar la o phuraro. Yek data la o phuraro, ai chi phenda ke lesko nevo phanglimos si vai lesko nevo rat. Da o maro, phenda pa pesko stato, tu chi phenel, la ek phuraro, ai phenda: Eta o nevo phanglimos kai si ande muro rat, ande muro rat. Kamav te phenav tuke vareso. Ande kodia riat sas patra dji. E pervo patra dji nai e martia le Kristoski. E pervo patra dji sas le Mozesoski. O Mozes, leski patra dji si, kai ankalada o Del le Jidovon anda Egipto, ai tsoda le ande phuv e shinadi, ankalada le, skepisarda le andal vast le faraonoske. Ai ando Exodo 12 arakhes ke o Mozes kerda e pervo patra dji. Žanes savi sas kodia riat, ke tu volas te nakhe le Martia, ai von gelea code rat pe pengo vudar, pe penge khera, pe penge vudara, ai Martia nakhli opral, kodo si e vorba pa tradži, Paska, kaj nakhli opral. Numa dikh akana, o Kristo kana bešlo pala skafidi, nas inke leski patradži, nas kača patradži kaj keras tu ai me, vo kerelas e patradži le židovongi, de tu godži te na kerdino vo so kerda o Mozes, le manuš sas te phenen sar Kristo, tu či san dakordo pe so mekla o Del. No, pervo dikh so kerda, bešlo kaj skafidi, bešlo le židovonca, kerda o zakono le židovisko, ke dikh soste, hala vivo, anda kodo bakloro pačav, ke kaj skafidi sas, la kodo poharo, te serel pe, ke vi o Del ane džes akalada le židovon, numa ašun so sikavel lengo Kristo pe dujto data, la o poharo ai phenda kadia, aleluja. Kamav te phenav tumenge, phenda, kako poharo kaj vazdav akana, kado si o nevo phanglimos ande muro rat, kaške te seres tu tu, te seram ame, ke ande džes samas hasarde, ke samas ando tunjariko, ai ko Del avilo ai trada peske šaves te skepil ame, te ankalavel ame avri andal vas le dušmanoske, te lel ame avri anda lumia. Adžes ame či keras le židovisko patradži, ame amari patradži si o Kristo, kaj seras ame, kaj ankalada ame avri anda tunjariko, ai coda ame ande vediara, so anda amenge, kaj čhinda ame, kaj halada ame po trušul, o sakrifiso kaj kerda, kana tu ai me las o maro ai mol, koce das ame godži, kaj so kerda o Kristo amenge po trušul pe Golgota. Pa kodo seras ame, kodo si kaj anas ame, kodo si kaj anas amenge palpale kaj gindo, so anda amengo Kristo. Ai kamav kado dikh, ke getosav ke či kamav me lungo te avav tusa, de 2,5 čašo žav, nai musai 2 časuri te dav tusa duma, kamav akana te rudži ma tusa, getosav. Numa si mange po ilo te phenav tuke kako divano. Le židovuri sas phandade kodia riat ane penge khera ke Martia nakhelas. Sar tu ai me akana sam phandade anda amare khera, naštis te anklas avri, ke musai te phenav o čačipe sar kaj si. Martia phirel po drom. Kado nasvalipe, phiravel pe Martiasa. O Del te suncol ai nais tuke, Devla, ke ži akana sastile but manuš, ma musai te phenav kadia, či žanav sar te phenav. Daras sostar, ke nai ferdi kukolatar tros da ke lam butivar. Anel phanimos, anel dar ta bešas anda amare khera. Numa kana nakhli e patradži le Mozesoski, le židovuri ankliste avri anda Egipto, ankliste avri anda dar, ankliste avri anda phanimos. Kamav te phenav tuke ke de 2000 berš o Kristo kerda vo kadia buči amenge. Kata čači dar. E dar e čači nai le nasvalimaski, ke phenav tuke či lav la pe tute, lav la pe mande. Te nasvailem me. Ai dikh so tromav te phenav, ai te haisailem. So gendis tu, ko dušmano mudarda ma? Niči, ke i te merava, kaj žav, ando rajo, ke primisardem le Kristos, traivo trajo le Kristosko, traivo trajo le Duhosko. No uni manuš phenen, o dušmano trada o nasvalipe te mudarel le kristianon. No če jazna, meren le kristianuri ai žan ando rajo, či nerisarda khanči. Me kamav te phenav tuke vareso, e čači dar katar so trubul te avel tu tut ai man, phenav tuke savi si. Te si ke čo trajo nai ande regla le Devlesa. Te si ke či dan inke čo ilo le Isusoske. Te si ke inke či dan antrego čo trajo le Isusoske, katar kodo dara. Ke te arakhel tu o Del ai te firil tu, či kamav te avav tuke profeto nasulimasko. Numa te lala ke lel ek manuš o nasvalimos, ai inke nai či le Kristosa, či da pesko ilo le Kristoske, nai dosta ke mila ke merel, nai dosta ke mila anda leski familia, numa merel ai vi mai resel ando terno, ande jag, ando hasarimos. Či kamav te cav dar ande tute, ma te si ke vareso trubul te daras, dara te si ke nai čo trajo ande ordina le Devlesa. Ai adžes avilem te phenav tuke pa kača laši viasta. Avilem te phenav tuke pa kača laši viasta. Ke o Kristo ži adžes pe akana, pe kako momento, sai skepil tu, sai liberil tu, sai del tu trajo, sai paruvel tu, sai lel tu avri anda bezer, anda lasua, andal čino, anda nekazo. Dav duma tusa, moro phral. Ke adžes o dušmano avel, ai del duma kal gindo le manušengo, ertin ma ke phenav kadia. Ai but manuš či aven ži adžes ka Del, ašun sostar, ke phenel lengo dušmano, so akana aves. Pala dar des tu ka Del, pala problemo des tu ka Del. But manuš phenen, zuriarde pengo ila, phenen trudno mange te avav ka Del, so avav daratar. Moro phral, muri phei, mek ma te phenav tuke vareso. Žanes sodivar da duma o Del le Mozesosa, kana sas ando palaco, kana sas sa mišto, kana sas princo kataro Egipto, kana sas le sako fialo, či las ama. Musasas te kerjol situaciona, te kerjol pe baio, te aresel ande pusta, ando dezerto, te shai boldel pe karing o Del. O nivar o Del mekel kasavendar situacioni te avel pel shave, pel sheia, ke dik ajes musai te phenav tuke, nashti mai nashes kai birto, nashti mai nashes kai drab, nashti mai nashes ande lumia, nashti mai nashes kal diskoteki, nashti mai nashes kai kheles tuke pe love, kal kazino, kai nakhelas tuke vreamea, nashti, ma nai tu kasti te boldes tu, sar ferdi yek jeno kai si inke puterdo jes ai riat, leske kan si puterde jes ai riat, o Kristo shav le Devlesko, o shavo juvindo le Devlesko jes ai riat, leske kan si anzarde karing tute, ai vo ajukerel vorta tut ande kadea riat, vorta tut, muro phral, muri phe, te phenes: Io, Jesus, akharav tu, trubus ma, iertisar ma, anda muro traio, anda muro kher, anda muri familia. Kodo Kristo kai gelo de 2000 bersh po trushul, ji ajes shai skepil tu, ji ajes shai liberel tu, ji ajes shai del tu traio. Ai tu kai san kristiano, akharel tu ande kodea soba kai arakhes e skafini, o maho, e lampatka, o skamin, o tsan kai odinis. Aleluia. Kamav te getosarav tumentsa akana, getosardem. Ai manglemas tutar kotse kai san muro phral akana, kamav te rudji ma tusa akana kai getosardem. Ande kadea riat kamav te rudjis ame, te san tu kodo phral ande kadea riat kai san pe kado live, shai te inke chi primisardan le Kristos. Kamav te invitiv tu te akhares le Jesusos ande cho traio, ande cho kher, ande chi familia. Ai te phenes: Io, Jesus, kamav. Io, Kristo, akharav tu ande muro traio. Akharav tu ande muro kher, ande muri familia. Phenel e vorba le Devleski kadea ke chi shudava kodoles kai avel karing mande. Ajes o Del kamel te akharel tu, muro phral. Tu kai chi kerdan e pacha le Devlesa, te akharel tu kai skepimos. Chi mangav tu te ramos te phenes: Dav muro traio le Devleske te lav me gloria kotsar, no. Ke tu shai ramos, ai me chi lav vazna. Numa kotse kai san, te phenesa: Kristo, trubus ma, akharav tu ande muro ilo, ande muro traio, iertisar mure dosha, iertisar mure bezeha, o Kristo shai skepil tu ande kacha riat. Ai tu ke dav numa kai san kristiano, muro phral, kamav te phenav tuke vareso: Firisavu, numa na dara, ke o Del si tusa. Le tu sama, firisavu, na jas, chi sam fanatikuri, jas kai si gaje, kai si nasvale, las ame sama. Numa janav ai pachav ke o Del si te ankalavel ame avri. Sar anklistel židovuri avri, sar anklistel e Judaia avri anda amarte, anda nasvalipe pel djesa la patradjake. Sar kai rudjisailam anda kadala djesa, mangav ando anav le Kristosko, kana nakhela kacha patradji, ando profetik te pachas kacha buchi, ke vi o Del amen ankalada ame avri, ke si te anklas avri viktorioso, ke si te anklas avri pherdo anda zor. E khangeri kana getola kado nasvalipe, kana getola pa sojalpe, si te avel e khangeri vushtadi, e khangeri pashardi pasha Kristo, e khangeri kai shichili te rudjil pe khere, e khangeri kai shichili te avel khangeri khere, ai na ando lokalo, ando zido. Tu, muro phral, ande kacha vreamea, bahtali vreamea si tuke, ke cha familiasa rudjis tu, che glatenca beshes ande cho kher, cha juvleasa san, pashos pasha Del, djines e vorba, shunes but live, pherdjilo le live anda Del, pherdjilo Facebook anda Del, andal rudjimata. Aleluia, mure phral, la khangeriake si ek zor, ek pravarimos kacha vreamea phari truno, io, si ame nasvale, si ame dukhade, numa si vi ame pe kaste te boldas ame, po Kristo amaro doktoro, po Kristo amaro skepitori, aleluia. Devla, nais tuke, muro Del, anda kadea riat, mangav te rudjis mansa akana. Kotse kai san, te si ke rudjis tu mansa, ramosar amen. Ai mangav tu te keres kado rudjimos akana mansa. Devla, rudji ma tute ando anav le Kristosko, che shavesko, amperatona Jesus. Nais tuke ke ande kadea riat skepis manushen. Nais tuke ke ande kadea riat, Devla, kodola kai daran lese dar avri anda lengo ilo, anda lengo traio. Nais tuke, Devla, ke ande kadea riat pheres mure phralen, mure phean anda Sunto Duho. Pheres le Sunto Duho, ai sar kai le disipuli line pe pala kodo gajoro, ai ingerdan le ande ek soba opre, kotse kai mangla o Jesus, kotse kai alosarda o Jesus, mangav tu, Sunto Duho, ande kacha vreamea phari, sikav amenge tu. Sikav amenge tu, Sunto Duho, chachimos la vorbako. Sikav amenge tu pala kaste te las ame. Sikav amenge, Sunto Duho, ai ankalav avri le chache servitoron kai si, Devla, kai predikin chi vorba chachimasa ando Duho, ande ek pachamos, pe yek aliarimos, pe yek gindo, pe yek pachamos, Devla. Mangas tu, Sunto Duho, te firis ame katar sako doktrina chori. Mangas tu, Sunto Duho, te les ame andal sama, ai te phiraves ame andel chachimata, Devla. Mangas tu, Sunto Duho, zurear le kristianon, Zurar mure phralen, mure phean kai dikhen. Zurar lengo traio ando rudjimos, ando pachamos, ando rigate, Devla. Ande kodia soba te maladjon tusa, Devla. Sar amari mšora ži adjes chi maladjile tusa, Kristo. Kodo si muro rudjimos ande kadia riat karing tute, muro phral, muri phe, tu kai ashunes. Aleluya. Kamas te keras ek buchi akana. Kamav te phenav tumenge dui informasioni, ake te osarav. Kadala programuri sako djes si te jan angle. Kamav te phenav tumenge, tu kai san akana opral, muro phral, kal 12 si ame ek programu po Yesus ka muro kher. Dakhel amaro phral o pastoro Holupi, si te avas amenge opral, te ashunas inke mai but e vorba le Devleski. Janas ke kodole phrales si les ek divano pa parte le Devleski, ariat pachav te volavel amensa. Numa manglemas te keras vareso akana, ke chi kamas te bistras le nasualen. Me pominiv ponch shov anava kai avel mange, ma mangav tu kai janes, rudjisar anda lende, te si ke anes inke anava akana, mangav tu anda anav le Kristosko ramosar amenge, si te rudjis, te kamesa te rudjis anda tute vi anda chi familia. Me phenav tuke anda kaste te rudjis anda Mumu, anda Boba, anda Fardi, amaro phral kai si ando Thionville, mai si ame jene phralale, jutin ma kashke te na bistrav, si ame manush kai si, si ek phral kai bushol, o Rafi si ame, mai si ame jene opral, manglema jene te jutin amenge, te ramon amenge anava akana, kashke te na bistras te pominis lenge anava, numa kakala ponch shov anava kai phendam, pe kakala ponch shov anava kai phendam, kamav te phenav tumenge kacha yek buchi. Aven rudjis ame akana, e prezentis angla Del. Mangav vi tutar, muro phral kai san opral. Ande yek pachamos. O Del ashunel vi chiro rudjimos. Kotse kai san akana, amaro phral o Ricardo, amaro phral o José, mai si jene, o Yeye, amaro phral o Jimmy, amaro phral o Jimmy kai si andal Rosalino, Del te suntsol les, mangas te rudjis ame, o José, e Raida, mai si ame jene, mai si narodo, mangav te mangen mandar le anava, e Nathalie, muri bibi, mangas te rudjis ame anda late, ai sa le nasuale, eta dik so de anava pominisardam, 7, 8, 10 anava, te si ke ame bisterdam varekas pachama, ko Del chi bistrel. Ferdi tu kotse kai san ando pachamos te kamesa vazde cho vast mansa akana, ai ek data mai but an perato na Yesus anas angla tute sa le nasualen kai line kado nasualimos, Devla. Adresis ame tute, muro Del. Ai mangas tutar an perato na Kristo te sastiares le, te tsos cho vast pe lende. Kado nasualimos te jal tar pa lengo traio anda anav le Yesusosko, le Kristosko, data mai but ame boldas ame karing tute. Ai pachas ame ande tute, jinas pe tute, pe tute vozdis ame, pe tute ninkeras ame, pe chiro anav, Yesus, kai si ande leste skepimos, kai si ande leste traio, kai si ande leste chachimos, kai si ande leste, Devla, liako, Devla, ande kodo anav adjes ame rudjis ame, Yesus Kristo, an perato, te sastiares sa le anava kai sas phende, Devla, ai vi kodola kai sas bisterde amendar, numa na tutar, Raia, an perato na Yesus. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Sunto Duho, nais tuke, amaro Dad. Aleluya. O Del te suntsol tume savoren, kon godi san opral, Tony, Stevie, Johnny, Boban, amaro pastoro anda Serbia, Savka anda Argentina, suntsol tume o Del, Lolia, te suntsol tu o Del, amaro phral o Giacomo, o Soni, o Valoja, o Vosho anda Shvedo, but anava si kadia phenav le, so dikhav katse, amaro phral o Valoja. Amen, kamas akana te rudjis ame anda phe le Maniksoski, Galapa bushol, si le hantsi situasiona, mangas te rudjis anda late, anda lengo shav, mangav tu anda anav le Kristosko kotse kai san, rudjisar anda phe le Maniksoski akana, Devla, rudjis anda tute, Devla, anda phe le Maniksoski, Devla, mangas tu te akalaves le avri anda kadia situasiona phari, ande kacha vremia trudno, Devla, mangas tu, Devla, te na mekes le, te jutis le, te akalaves le avri, Devla, anda baio, anda nasualimos, Devla, anda situasioni kai nakhen akana le krisensa, le gajensa, Devla, mangav tu te tsos cho vast pe lende, te jutis le, te akalaves le avri, muro Del, ando anav le Kristosko, Yesus, muro Rai. Aleluya. Te suntsol tumen o Del savoren, pacha le Devleski te avel pe tumende. Iertin man, janav ke uni jenenge drago te ashunen po chaso live, me phenem so tsodam o Del po ilo, mai scurto gelem, chi kamlem te avav prelungo, kamlem te Ni ke rendo ma pachav ke da tusa doma o Del, pachav ke aliardan so kamlem te phenav tuke, ai tu kai dan andre akana, thav tuke po ilo te ashunes palpale kako live, ke ariat o Del da duma, pachav anda anav le Kristosko sas les ek vorba amenge, ai na bister, le tu pala Sunto Duho ande kacha vremea phari, volingerel ame opre ande ek soba, kotse kai o Del del ame skafidi, kai del ame maro, kai del ame vediara, kai del ame pesko duho, kotse kai arakhas odina, kamel o Del ande kadia riat kotse te lingerel ame ande kacha vremea. Chaches phenav, bahtale le kakala djesa, butivar ame le Rom phenas kadia, te avel bahtali chi patradji, ke anda amaro zakono si o romano, nashtiv te akalavav kodo, chi anda tute, chi anda mande, ma chaches kamav te phenav tuke, te janglamas che bahtali la e patradji, so de si e patradji de bahtali, ke ankalada ame o Del andal vas le bengeske, andal vas le dushmanoske, ai chinda ame, ankalada ame avri, kodo si e bah la patradjaki, kodo si e bah amari, na te thas ame pala skafidi te has ai te pias, ke chi naisisarasa le Devleske kadia, o chacho naisimos kerel pe pel changende, vastensa vazdine, te naisis so kerda o Kristo amenge, kai trubulas te jas ande jag, ande pekla, numa ande pesko baro kamimos skepisarda ame, ankalada ame avri, anda tuniariko, anda hasarimos. Bahtalo san, bahtali san, bahtalo sim, na pala kon sim me, pala muri vitsa, vai pala chiri vitsa, pala ke o Kristo avilo de 2000 bersh te skepil ame, aleluia. O Del te suntsol tume, e pacha le Devleski te avel pe tumende, nais tumenge mure phral kon godi vuladan, kon godi tradan mai angle, kon beshlan pe kadala live, te suntsol o Del tumen, tumare familien, tumare kheren, ando anav le Kristosko. Amen.